Ma sian Borsak Sirumonggur, sian Pangkalan Kerinci, punguanta Toga Sihombing sian SP 5 sekitarna, na mangihut muse jemaat GPdI Philadelphia. Alana tolu on bersangkut paut do tu hami, na rohangku sahali masuk ma hamu, asa tapangke tingki jala ma alana tong dope adong hulahula na so tarjalo. Masuk ma hamu, sahali masuk ma hamu. Marsiaturan ma rohangku, asa mardalan dohot denggan. Songon i ma pangidoan nami sian bona ni hasuhuton. Sambariba on ma na rohangku jemaat dohot, sambariba on, sambariba on, asa. Pintor pajonok hamu ma angka inang. Pintor pajolo hamu ma ate. Marsiaturan ma hamu, ise ma parjolo, alai tolu rombongan ma hamu nuaeng na jongjong di jolo nami. Tolu rombongan ma hamu nuaeng. Tuson hita, rap manjalo hita. Bapak si Sandi. Bapak si Olip. Ndang laho gabe raja hamu isi. Taontong hamu jo hansit gontingmu sahali on. Bapak ni si Olip. Marbaris hamu isi. Boru Gultom. Dia boru Gultom? Unang lari be hamu. Masih buat pasanganna, alusi hamu angka raja. Mauliate hami ma patingkian tu hamu. Dos ma rohamu angka amang. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Di asi dohot holong ni rohana na mangalean tingki di hita, boi pajumpang, i ma di na padupadop bangke ni ina na tahaholongi on. Mauliate ma nang dohonon nami tu hamuna, tulang nami. Di naung dilehon hamu tingki di hami, i ma punguan Borsak Sirumonggur, boru, bere nang ibaberena na adong di Pangkalan Kerinci. Molo sian bilangbilang ni torop ni anggota nian, tung mansai torop do anggota ni Borsak Sirumonggur, boru, bere na adong di Pangkalan Kerinci. Alai molo tung songon on pe na boi hami ro mangadopi partuat ni natuatua naung saur matua on, las ma rohamuna ate tulang. Gabe, gabe amangboru. Jadi dison ro hami nuaeng songon na manugari roha dohot pingkiranmuna di parsaurmatuaon ni natuatua on. Molo sian hajolmaon nian, tung pe naung saur matua nion inang naung saur matua on, tung mansai godang dope na laho sihirimonta, siparsiajaranta sian natuatuanta on. Alai nunga tung on be tingki na dumenggan. Asi ma roha ni Tuhan, diain, dilean denggan tu inganan na dumenggan nion natuatua na tahaholongi on. Jadi molo tung songon i pe nuaeng, molo tung adong pe na tarpasahat hami songon berupa pangurupion sian hami punguan Borsak Sirumonggur, boru, bere nang ibaberena na adong di Pangkalan Kerinci, las ma rohamuna manjalo. Gabe amangboru, gabe. Anggo masalah AD dohot ART ni punguanta, dihilala rohanami tu amang pandita dohot tu angginami Bapak si Jessica, di Pangkalan Kerinci ma dipasahat. Gabe, songon i ma hata sian hami, mauliate, pinasahat ma tu nantulang niba. Mauliate ma di loloan na torop, tarlumobi ma mauliate ma nang di Tuhanta, boi hita di bagasan hahipason, di bagasan tingki on. Nang songon i hami ro sian Pangkalan Kerinci, mandapothon hamu tu inganan on. I ma tutu, na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni natuatua on. Jadi dison, dohononnami ma songon tu bapak ni si Grace dohot omak ni si Grace, songon i nang borungku omak ni si Jessica, ba di haroronami on tutu torop so piga hami ro di bagasan tingki on. Tung unang ma adong marpangkurangi di bagasan rohamuna, las ma rohamuna manjangkon di haroronami. On ma hami na boi ro, apala di bagasan tingki on. Jadi dohononnami ma tutu, molo sian pardagingon memang borat do marsirang dohot angka na hinaholongan. Alai ingkon marhite hamatean do inna dalan laho manopot surgo i. Pos do rohanami, ala naung huida hami natuatua on, nunga saur matua. Jala torop do hamu angka pomparanna. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on marsada roha hamu, jala mardame sonang dung borhat natuatua on. Las ma tutu rohamuna laho paborhathon natuatua on. Huida hami do sian toropmuna di bagasan tingki on, mansai las rohanami mangida di hamu saluhut na gomparanna. Anggiat ma nian boi dipeop hamu angka poda na pinasahat ni natuatua i di tingki ngoluna. Jadi molo sian hami tutu punguan Borsak Sirumonggur na adong sian Pangkalan Kerinci, ba dohononnami ma saulak nai, na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni natuatua i. Botima. Gabe nang gabe. Jadi didok rohanta songon on ma angka di hamuna dongan tubunami, dohot di sude horong na tolu, tolu nangkin ate, tolu rombongan, dua Silompa Gadong, sada Silompa Ubi. Molo tung pe tiap-tiap horong annon pasahathon hata na uli, las ma roha, alai di panjaloannami annon sahali masuk ma hamu. Songon i ma pangidoannami. Jadi di punguan na marhot ni roha Gabe, amang, sadari on, dison ro do hami, i ma punguan sian Toga Sihombing SP 5 sekitarna. Tung songon on pe haroronami, i ma di na laho mengucapkan turut berdukacita dan belasungkawa yang sedalam-dalamnya. Semoga keluarga na ditinggalhon natuatua on mendapat penghiburan na sian Tuhanta, terutama i ma tu Abang Kres. Molo taringot tu na tabaen do di anggaran dasar anggaran rumah tangga di Toga Sihombing SP 5, ro dope hami abang mandapothon hamu, i ma di na laho mangalean hata siribur-ribur, tarlumobi di na laho mambaen, mandapothon halak abang. Jadi songon i ma jo hurasa sian hami, i ma Toga Sihombing SP 5, diuduti dongan ma, mauliate. Lanjut ma muse angka amang. Tu jemaat na binuathon ni anakkonnami. Jadi, puji Tuhan, punguan saur matua, jumolo ma tadok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, ala asi ni rohana tutu boi hita di bagasan hasehaton, di bagasan pangurupion na sian Tuhanta i, dilehon gogo, dilehon dohot semangat di hita saluhutna, tarlobi keluarga duka na hudapothon hami, hubereng hami di bagasan kekuatan na sian Tuhan i do. Tama hita mandok mauliate situtu tu Tuhanta, ala tongtong ari na denggan apala di tingki on, mungkin bukan karena kebetulan, tapi indalah rencana Tuhan. Di pelonggaran PSBB on, boi dison taadopadopi ina na tahaholongi on, boi hami renta tong ala naung kelonggaran di PSBB saonari, sudena i rencana ni Tuhan do, bukan karena kebetulan. Jadi hami atas nama jemaat GPdI Philadelphia SP 5, ro do hami dison tung torop so piga pe hami na ro, i ma ala ni kebetulan bahat ikatan kerja, bahat na boi nantoari, pala sadari on ndang boi. Na boi sadari on nantoari mungkin ndang boi ala ikatan kerja, bahat angka na berhubungan dohot karyawan. Jadi hami parjolo mangido maaf tarlobi di halak amang pendeta dohot halak inang. Tung songon on pe nuaeng haroroNami, maklum ma hamu di angka jemaat na so boi dohot. Tong tu Tuhan i ma tapasahat saluhutna, aha pe tongtong na bot di bagasan rohanta, na borat di bagasan roha, Tuhanta i ma tongtong na boi pangapuli di bagasan hita saluhutna. Anggiat ma Tondi Porbadia ni Tuhanta i na boi manghibur di hita saluhutna, i do na boi tongtong mangalehon gogo di hita nang penghiburan, asa anggiat sude angka na masa on salpu sian bagasan roha, songon i tu joloan ni ari on asa las ni roha ma na ro tu joloan na di keluarga na ditinggalhon ni almarhum. Songon i ma jo na boi tarpasahat nami sian hami, i ma atas nama Jemaat GPdI Philadelphia SP 5, molo tung adong pe annon na tarpasahat nami, i ma songon pangganti ni karangan bunga na ipapungu hami otik so sadia, pangidoan nami unang bereng hamu balga manang metmetna, las ni rohamuna i ma manjalo hami nian, anggiat di bagasan sada ni roha tongtong hami saluhutna, i ma penggembalaan na digembalahon ni amanta ala pendeta nami Amang Sihombing, i ma pangidoan nami saluhutna, tangiangkon hamu amang, asa lam sada hami saluhutna. Boti ma jo na boi tarpasahat nami, molo adong dongan na manambai, ditambai dongan ma, boti ma. Mauliate ma tutu di Tuhanta di bagasan botari on. Di punguan las ni roha do di bagasan tingki on, ala naung saur matua do natuatua on. Jadi di hamu ito nami nang songon i angka pariban, tarlumobi ma di Bapak Gembala beserta Tante. Inilah kami, Tante, sebagaimana kaum ibu datang menghadap keluarga pada saat ini. Janganlah lihat keberadaan kami, tapi lihatlah sukacita kami datang menghadapi keadaan ini. Bahwa kami juga turut berdukacita pada saat ini atas peninggalnya ibu kita yang tercinta ini. Biarlah kiranya Roh Tuhan yang senantiasa menguatkan kita semua, terlebihlah keluarga ibu yang telah dipanggil keridhaan Bapa pada saat ini, supaya dikuatkan dan diteguhkan, bahkan diberikan damai sejahtera bagi keluarga yang ditinggalkan ibu ini. Sepeninggalan ibu ini ada damai sejahtera senantiasa di tengah-tengah keluarga ini. Itulah yang kami doakan di tengah-tengah jemaat kita, Tante, dan begitu Om, begitu pula dengan saudara semuanya yang ada di sini. Supaya keluarga ini hidup damai sejahtera di dalam keluarga, begitu bersanak saudara. Karena kita adalah di dalam Tuhan. Terlebihlah saudara, apapun ibu ini sudah menjadi orang yang percaya, begitu pula dengan anak-anaknya. Itu yang menjadi sukacita. Apabila ada firman Tuhan katanya di tengah-tengah keluarga, damai sejahtera itu senantiasa melingkupi mereka. Dan ibu ini yang tercinta ini sudah umur yang begitu panjang diberikan Tuhan dalam hidupnya di dalam dunia ini. Dan ibu ini telah selesai memperjuangkan anak-anaknya. Dan biarlah keturunannya mendapat damai sejahtera itu untuk lebih setia lagi untuk melayani Tuhan ke depannya. Jadi inilah kami, Tante dan Om, begitu pula dengan saudara pada saat ini. Kami satu hati dan satu hati, satu tujuan untuk mendoakan dan supaya semua yang terjadi ini diserahkan semuanya kepada Tuhan, bahkan berjalan dengan baik sampai saat ini pun. Tuhan yang menolong, Tuhan yang memberkati. Biarlah semuanya tangan Tuhan yang selalu menyertai kita semuanya. Dan begitu pula kami semua yang ada di sini, di dalam kesehatan, datang ke sini, bahkan dalam kesehatan juga nanti kami pulang, walaupun sebentar lagi kami pulang. Jadi biarlah itu semuanya Tuhan memberkati. Terima kasih. Bagi Tuhanlah segala puji, hormat, kemuliaan kekal selamanya. Adong dope angka amang? Jadi adong na silap saotik, abang. Jadi dison adong hupapungu hami sian Toga Sihombing. Tung so sadia sebagai pengganti bunga, karangan bunga nami. Songon didok natuatua ma, tintin golang-golang parna. Tung so sadia pe na boi tarbahen hami, sai godang ma pinasuna. Gabe ma jala horas. Jadi laos songon i ma di hamuna dongan tubu nami. Punguan ni Toga Sihombing na sian Pangkalan Kerinci dohot punguan ni Borsak Sirumonggur na sian SP 5. I do? Tarbalik do ate. Toga Sihombing sian SP 5, Borsak Sirumonggur sian Pangkalan Kerinci. Mauliate ma. Aturanna nian angka amang dohot di angka boru, sada panjaloan do hita. Sisada jambar do hita mangadophon di angka hulahulanta dohot di sude holong ni na marholong ni roha di hita. Alai songon i do partingkian na uli, songon nidok ni na matua, aek godang tu aek laut, dos ni roha sibahen na saut. Rap pasauthon ma hita di angka ulaonta. Molo tung pe annon dison hupasahat hami jambar ni hamuna dongan tubu nami na sian Pangkalan Kerinci dohot na sian SP 5 dohot punguan ni Borsak Sirumonggur na sian Pangkalan Kerinci. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Laos songon i ma di jemaat na binuathon ni anakkonnami, bapak ni si Grace na sian SP5. Angka amang, mauliate godang ma dohononnami di hamu. Molo diida hami haroromu, ndang manghirim hami songon on toropmu ro sian SP5, sian atas nama jemaat. Alai tongtong do disangahon hamu tingki na lehet on, boi rap padopadophon hita di bangke ni inangnami naung saurmatua on. Marhite i ma angka amang, Tuhan ma na mangaramoti, Tuhan ma na manjoloani di saluhutna ragam ni parngoluonmuna tu angka na mangihut on, apallumobi ma di na binuathon ni anakkonnami ama ni Grace di pangkalan di SP5. Jadi molo songon dia pe annon, tong jambar na gok na naeng pasahatonnami tu jemaat na binuathon ni anakkonnami sian SP5, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Songon i ma jolo hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Jadi hupasahat hami ma partingkian on, laos sekaligus ma huadophon hami ma hamu annon dison, las di tingki na masijalangan i ma hita masitariparan. Tarsongon i ma. Jalo hamu ma amang gondangta. Boan hamu tolu tuson. Langsung tajalo ma gondang. Jadi di hamu pargonsinami, alana borhatnami i ma di na laho manjalang suhut on, baen hamu ma na hombar tusi. Liat hamu. Liat hamu sada dison. Liat hamu sada. Pasahathon i, liat hamu sada. Sada, sada. Sada tu punguan. Liat hamu, liat hamu. Sanai. Toga Sihombing, Toga Sihombing. Boan hamu jo tuson jo parjambaran, ala adong do angka songon angka ale-ale asa hugorahon dison. Ndang pola maracara annon halak i. Boan hamu tuson, tanggo-tanggo i tuson. Olo, maksudhu, ala ndang marrombongan angka ale-ale annon, jolo pinagorahon ma dison nai. Parjolo tu natuatua na ro na mangkaholongi hami. Natuatua na ro mangkaholongi hami. Jambar tu natuatua na ro. Molo ndang pola maol hamu merasa manjalona te. Natuatua na ro mangkaholongi hami apala bason. Ise hataanna, tu jolo hamu boru i sada. Taruhon hamu, taruhon hamu. Natuatua na ro. Ise pe taho boi do manjalo on. Auhon hamu amang natuatua hamu pada tingki on. Pasahat hamu ma jolo tu pariban ni inang na saur matua on, tu parjolo boru Purba. Boru Purba. Pariban ni damang na hinan, tong do Purba, boru Purba. Tu aleale ni dainang on. Aleale ni dainang on. Hurasa pasiap parading tolu do ra on. Alai molo tung pe aleale. Hombar jabu, kiri kanan, muka balakang molo adong. Hombar jabu. Tu parmusik. Parmusik. Tu huria tetangga, huria tetangga. Huria tetangga, HKBP. HKBP. Huria tetangga Katolik. Katolik. Diam saya. GPdI kecil. GPdI kecil. Saya muse. GPdI besar. GPdI besar. Tambai hamu jo amangboru. Tu parhobas ama, ina dohot naposo bulung. Tolu, parhobas ama, ina dohot naposo bulung. Na hombar tu natuatua ni huta, amangboru, dohot STM, padomu hamu ma sian i. Natuatua ni huta, STM, padomu hamu ma. Pasigop hamu saotik nai. Tu natuatua ni hutanami dohot sekaligus STM, pemerintah setempat. Dohot pemerintah setempat. Natuatua ni huta, STM, dohot pemerintah setempat. Oh. Baen hamu? Muda-mudi RT 12. Godang dope, amang, godang dope. Ha. Masahat. STM. Dos roha, dos roha. STM dos roha. Pemerintah setempat sada. Nga disangkul disi nangkin. Muda-mudi dia nangkin? RT 12. Muda-mudi RT 12. Muda-mudi RT 12. Tu PBB, PBB. PBB. Sada nian di halai nian ta. Eh? Sarikat 70. Sarikat 70. Sarikat 70. Sarikat Dayun. Sarikat Dayun. Ise muse, goari hamu unang gabe au lupa annon. Ina ma? Nga, huria tetangga nga masuk. Hombar jabu nunga, pemerintah setempat nunga, PBB nunga. Na muda-mudi RT 12. Oh, Panggali, Panggali. Laos sekaligus ma dohot Pangkallung. Panggali dohot Pangkallung. Na pasahat hamu ma tong sude. Tu dongan sahuta i ma liat hamu, tu natuatua ni huta i do mangurus i. Molo di Panggoraon, ai singkop ulala. Tarsongon i ma, asa tauduti angka ulaonta te. Alai molo adong dope na tinggal, mas paingotan hita annon, ndang na tadingna dope. Jadi songon i ma, tauduti ma angka ulaonta. Asa manggora hita di angka hulahula, apala lumobi ma nang di hulahula naposo. Dison ma hita manatap. Jongjong hita sude. Molo loja pe hamu, taon hamu ma jo sahali on, nga ningku nangkin. Ingkon tonggo hamu, kau otik, otik do. Au mulai nantoari nga jongjong au nian, alai sai hupalompit-lompit pantas songon on. Pahatop hamu ro tuson. Asa boi simpel. Langsung di angka boru bere. Asa tajalo di angka haroro ni hulahula. Jadi mangarade ma sian hulahula sijalo parsiat. Molo boi nian sahali masuk ma hamu sapanontoran. Molo di acara annon hombar ma di angka horong be. Parjolo Sibuea, manang Partano na Borngin, masuk ma muse dohot Gultom manang Si Raja Sonang, masuk muse Sianturi. Molo di horong be annon, ba tong ma masingotan hita angka amang, i ma jo pangidoan nami. Sahali masuk ma hamu. Siala nga ro joujou ni amangborunta, sahat ma tu hita partingkian on, di hita Sianturi, boru, bere nang ibebere, nang di hamu saluhutna dongan tubu nami Simatupang, haha doli nami Toga Torop, anggi doli nami Siburian, boru, bere, asa marnatampak nasida hita dison saluhutna raja nami. Nang songon i tu dongan tubu nami na ro sian PTP Simatupang, asa rap sauduran ma hita amang raja. Mauliate ma, songon i boru, bere nang ibebere nami pe. Songon i ma. Jadi di hita sudena pinompar ni Sipaitua manang pinompar ni Partano na Borngin, asa rap udur ma hita. Boru, bere, ibebere, na ro manang na sian luat dia pe taho, sian desa na ualu pe taho, parame hamu hami. Pajolo hamu. Pungu ma ta pungu. Jadi songon i ma di hita hulahula naposo Gultom. Las songon i ma di hita na mardongan tubu sian pomparan ni ompunta Si Raja Sonang, songon i nang haha doli nami Pandiangan, boru, bere nang ibebere na adong di luat on. Asa rap ma hita laho mangadopi goragora ni pamoruonta. Saulak nai di hita hulahula naposo Gultom na ro sian Toba dohot na di huta on. Songon i nang haha doli nami Pandiangan, boru, bere nang ibebere. Nga boha angka raja nami, nga rade hamu? Parjolo di hulahula nami Sibuea manang Partano Naiborngin. Nga boha amang, nga rade hamu? Gabe jala horas. Gabe jala horas. Laos songon i ma di hulahula nami Gultom manang Si Raja Sonang. Nga boha amang, nga rade hamu asa gabe jala horas. Laos songon i ma nang di hulahula nami Sijalo Parsiat Sianturi. Boha amang, gabe jala horas amangboru. Jadi laos songon i ma amang parmusik nami. Baen ma gondang panomunomu i asa hutomutomu hami hulahula nami. Laos mangarade ma boru nami manjalo tandok. Hupasahat hami ma parjolo tu hulahula nami Sibuea manang Partano Naiborngin. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Santabi ma jo di hamuna anggi doli nami Sianturi dohot Gultom. Ala parjolo hami, parjolo ma jo. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu sude pinompar ni namboru on. Gabe, tulang, gabe. Dison ro do hami lae ito, i ma hulahulamuna marga Sibuea, Sibarani, Sipartano Naiborngin. Suang songon i nang dongan tubu nami, hulahulamuna na adong di huta on. Torop so sadia pe on lae ito na ro on hami, las ma rohamuna, las ma tondimuna manjangkon. Gabe, gabe, tulang, gabe. Jadi songon nangkin diboan hami do songon boras pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu sude pinompar ni namboru on, sai julujulu ma angka pansamotan. I ma tutu. Jadi di hamuna lae dohot ito, molo hubereng nangkin di hamu rentana, las rohanami. Torop hubereng hami pinompar ni namboru on. Asi ma roha ni Tuhan antong, sai len ma di hamu panjang di umur, jala sehat-sehat hamu, jala diramoti Tuhan. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononku: Ganjang tiang ni jabu, umganjangan tiang ni sobo. Nunga ganjang umur ni namboru on, sai umganjangan ma umur ni angka naposo. I ma tutu. Jadi songon dia ma amangboru, sonari ma pasahatonnami. Gabe ma, laos songon i ma angka tulang, hombar ma di angka horongna, molo di angka hasahatanna annon, sahali panjaloan ma hamu ate. Alai molo di angka holong i, ba parjolo ma jo na parjolo. Tarsongon i ma di rohanami. Gabe jala horas. Mauliate. Jadi laos konsep hombar. Jadi saotik amangboru. Gabe tulang, gabe. Ro nangkin anggingkon mandokkon. Na bodari kan tahatai ulos i opat. Gabe, gabe. Alai amangboru, ro anggingkon nangkin mandokkon. Ndang mungkin holan berengki ulosanku. Ingkon ulosanku do iba berengku, ninna amangboru. Ndang na pola sibahenonmuna amangboru na hubereng hami. Alai las ni rohanami i do mamereng iba berenami. Gabe ma. Tarsongon i ma nian amangboru. Molo holongmi mansai las do rohanami. Alai nga dos roha ni hami angka helam dohot borum na marhahamaranggi, molo tung songon i pe tulang, las ma roha ni badanmu, martangiang na gomos ma hamu tu angka na mangihut on, sai na boi do pasahatonmuna nang i. Songon i ma pangidoannami. Saotik amangboru. Ndang na mangigil hami sebenarna. Ndang na pola na mangido. Molo manang na Boha ma annon dohononnami tu ibaberenami? Molo huloshon hami ulos on opat, ibaberenami sai las ma roha ni badanna nian. Sai gabe ma. I do na huhirim hami, amangboru. Molo gabe dia do roha ni ibaberenami on? Molo hatami nunga dipasahat tulang be. Hami pe dihalas rohanami dipasulihon hami. Alai nunga tung dadap i hubaen hami di sepakatan ni angka helam, borum dohot di angka na marhahamaranggi. Jadi molo hudok pe songon i angka tulang, adong ma angka tingkina martangiang na gomos ma hamu pasahatonmuna i tu angka hami angka pinomparmu. Songon i ma dohononnami tulang. Gabe jala horas ma, amangboru. Gabe ma. Jadi parjolo, tu jolo ma bapak ni si Grace. Opat, opat. Baru si Grace sekali manjalo ma dohot si Hotbil, si Hotbil. Hotbil. Hosbil, Hosbil. Sian na marhahamaranggi pinasahat tu bapak ni si Sandi. Tu bapak ni si Sandi. Mewakili na marhahamaranggi. Sian ma muse an. Ma jonokku annon. Nunga mewakili sian boru. Andreas, Ama Andreas Manalu. Mewakili sian boru. Ama Andreas. Opat. Nga pas. Nunga rade be tulang. Pasahat hami sipartingkian tu hamu. Mauliate di hamuna amangborunami. Jadi i ma ito, las ma roham. Songon i, i ma ulos on, ulos tohonan on, las ma roham manjalo on. Parhitean ma on ulos on pangidoannami tu Amanta Debata, asa anggiat ma tutu mangulosi tondimuna on dohot badanmuna, asa diramoti Tuhan. Manang tu dia pe hamu malangka, asa diramoti Tuhan. Jadi eme sitamba tua ma inna parlinggoman siborok. Amanta Debata ma na martua, horas ma hita on diparorot. I ma tutu. Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna do gabe, ai nunga denggan dibereng hami hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sai horas-horas. I ma tutu. Jadi jalo hamu ma musik i. Jadi sopat orang ma jo parjolo nangkin tu lae ma. Tu laengku ma. Tu pahompu si Grace sada. Pahompu si Grace. Sali pajaloan ma i dohot si Hosbil. Na marhahamaranggi helam dohot na marhahamaranggi helam, bapak ni si Sandi. Nga sian angka ibeberem, Ama Andreas Manalu. Mewakili. Masuk ma, nga boi be tulang. Jalo hamu ma musikta. Oke. Jadi mauliate ma amangboru, di hamu parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma ulos nami tu lae nami, tu songon i angka pinomparna. Baen hamu ma na hombar tusi. Jadi molo di hata na uli, annon ma sahali dua silompa gadong, sada silompa ubi ate, hatulangan ate, santabi ma ate. Mamangke tingki ma hita, asa sahat ma tu anggi ni parhundulmuna Gultom. Jadi, ala naung sahat tu hami Gultom. Horas ma di hamu amangboru nami. Horas ma tulang. Alai andorang so husambung hatangku, tong do dohonon nami, jolo niseat hata inna, asa niseat raut. Santabi raja nami. Anggo hamu martulang do ahu. Alai anggo pala di partingkian on, molo tung ahu pe na mangkatahon hata ni Gultom ma on. Ndang hata pribadiku ate. Mamang boru sahali on. Hola boha i. Dos ma rohanta. Dung ro boaboa ni iboto nami, i ma naung marujung ngolu namboru nami. Gabe, gabe. Tor huhaliputi hami do amangboru. Ro hami sian Sigapiton sahat tu tano Riau on. Jala rap ma hami nuaeng dison dohot angka dongan tubu. I ma songon patandahon holong nami na marboru i. Jala di udut ni amangboru, nunga ro hami nangkaning tu pogu ni alamanmu. Gabe tulang. Huboan hami do parbue pir na so sadia i. Dohonon nami ma tutu hata ni parbue pir, asa pir ma pongkina, bahulbahul ma pansalongan. Ima tutu. Pir ma tondimuna saluhutna hamu pomparan ni amangboru nami, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu tulang. Jala di udut ni hata ni parbue pir, adong do huboan hami tong, i ma songon patandahon holong nami tu hamuna. Gabe tulang, gabe. Huboan hami do dison ulos sitorop rambu. Hombar tu hatanta di pangkataion na bodari, opat ma naeng sipatupahonon nami. Gabe tulang, gabe. Anggo hasahatanna, ba tu hela nami ma dohot tu boru nami sada, tu pahompu nami sada, na dua nai hamu ma na mangaturhon. Gabe ma tulang. Jadi sada ma mewakili sian na martinodohon, Bapak Insi Olip. Bapak Insi Sandi tu jolo ma, dohot si Sandi. Bapak Insi Sandi dohot si Sandi, dua. Masuk mewakili tu Bapak Insi Olip na martinodohon. Masuk ma muse tu boru Pasanggoman tu si Jimmy Simanjuntak. Si Jimmy Simanjuntak. Si Jimmy Simanjuntak. Nga rade be tulang. Jalo hamu ma musik i. Amang parmusik nami, naeng pasahathon parbue ni holong nami ma hami, asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami, nunga sahat tutu i ma songon tanda ni holong nami. Ulos sitorop rambu, sibaen na las ma i tutu di ngali ni ari, sibaen na purpur ma i di mohop ni ari. Ima tutu tulang. Tung songon i pe nangkin ulos na hupasahat hami, ba Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna, parhitean nami ma i amangboru. Ima tutu. Alai andorang so tusi, saotik dohonon nami do songon hata nami, tarlumobi di hamu na mardongan tubu. Ala tangkas do huida hami tung mansai uli mansai denggan dipatupa hamu di adat parsaurmatuaon ni namboru nami. Balintang ma tutu pagabe tumandalhon sitadoan, arimuna do gabe di hamu na mardongan tubu, ala tangkas do huida hami hamu na marsipaolooloan. I ma tutu. Las songon i ma nang di hamu, tarlumobi ma di borunami dohot helanami. Ito, lae, dison tangkas do ro hami hulahulamu. Nian anggo di harorom tu tonga ni bagasnami, manetek do ilu. Alai nang pe songon i ito, lae, adong do hata ni na matua na mandok, pauk-pauk hulali ninna, pago-pago tarugi. Na tading taulahi, na sega tapauli. I ma tutu. I do sasintongna harapannami lae, marhite ulos na hupasahat hami, sisada panjaloan do hamu nangkaningan, tung mansai las rohanami. Marhite parsaurmatuaon ni namborunami on, nang songon i ma nang tu joloan on, tong ma sisada panjaloan, sisada ulaon, sisada roha, sisada tahi ma hamu ito. Ate lae. Las songon i ma nang di hamuna saluhutna pomparan ni namborunami. Dohononnami ma songon hata ni na matua. Hunik na lambiak ni nangka, huncus lambiak ni durian. Tusi hamu mangalangka saluhutna pomparan ni namborunami, disi ma tong hamu dapot angka parsaulian. I ma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu labuan ni Tigaras. Nunga hupasahat hami parbue ni holongnami. Sai sahat ma hita leleng mangolu, huhut ma gabean jala horas-horas. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami hulahula naposo Gultom. Gabe ma tulang. Di rohanami sali manjalo ma hami annon di angka dalan ni parhitean ni tangiangmu. Tauduti ma muse tu hulahula Sianturi. Horas ma amangboru. Horas ma tulang. Alai santabi ma jo amangboru. Marsiringgetan ma jo hami angka na mardongan tubu. Gabe, gabe tulang, gabe. Di hita na mardongan tubu, siala di partingkian on di panjouon ni amangborunta, di hami ma si nomor dua, i ma Sianturi. Nian di parhasaut ni pangkataion, hupasahat hami ma tu hamu hangdulinami Togatorop, nang songon i anggidolinami Siburian. Alusi hamu ma, anggidoli. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhan. Amangboru. Gabe tulang, gabe. Sehat hami ro mandapothon hamu di bagasan tingki on. Suang songon i tung songon hamu sehat tong hudapothon hami. Marbonsir ma i gokhon dohot joujomu, marboaboa hamu tutu. I ma na marujung ngolu namborunami on. Ro do hami amangboru na laho mangadopi ulaon di bagasan tingki on, i ma ulaon saur matua. Gabe tulang, gabe. Jadi tung songon i pe haroronami amangboru. Songon parbue pir na boi huboan hami mandophon hamu. Otik so sadia i, songon hata ni natuatua mandok, tintin ma ninna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe boras pir na boi hupasahat hami tu hamu, ba godang ma pinasuna. I ma tutu. Didok boti ma hami amangboru. Gabe ma tulang, sali panjaloan ma hami annon, tu na berikut ma tapasahat tu angka hasahatanna. Gabe ma amangboru, sesuai dohot pangkataionta na bodari amangborungku. Jadi opat ma, i do ate amangboru. Gabe, gabe, opat. Gabe. Jadi hurasa nga maol hamu umbahen mangaturhon. Gabe ma jala horas. Bapak ni si Olip, si Olip, pahompu tu si Olip. Di na marhahamaranggi, bapak ni si Grace. Sian boru mewakili si Erna Sianturi. Sianturi do kan. Nah, omak ni si Erna sian boru, ibotona mewakili. Bapak ni si Grace, bapak si Olip, si Olip, bapak ni si Grace, omak ni si Erna. Nunga rade be tulang. Di hamu amang parmusik, nga boi amangboru. Nga boi amangboru. Parade amangboru. Nga be, tulang. Amang parmusik, naeng mambaen ulos ma hami tu ibotonami. Baen hamu ma na hombar tusi. Mauliate ma amangboru. Nunga hupasahat hami be tutu parbue ni holong nami i. I ma ulos na ganjang sitorop rambu i parhitean di amangboru. Anggo tangiang na pasauthon Tuhan do, martangiang ma hita, anggiat ma dapot sude di pomparan ni namboru nami on angka parsaulian tu joloan ni ari on, angka panjang umur songon ulos na hupasahat hami i. Sitorop pinompar ma hamu amangboru tu joloan ni ari on di pudi ni namboru nami on. Tung songon i pe amangboru, hata ni ulos tintin ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Ulos so piga i amangboru, sai Tuhanta ma manambai pasupasuna. Dohot songon hata ni boras pir na hupasahat hami amangboru. Pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna angka hamu amangboru nami. Sai tu julu-julu ma angka pansalongan. Songon i ma amangboru, boti hami. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami sijalo parsiat. Parjolo ma sian siangkangan hulahula nami Sibuea manang partano na i Borngin. Dohot sekaligus Gultom manang si Raja Sonang, Sianturi, laos di tingki on angka raja nami, mansai las roha nami di haroromu, di na manggohi boaboa nami, di naung saur matua namborumon, jumolo manopot Tuhanna. Mauliate ma angka tulang di haroromu. Marhahipason hamu ro malah mandapothon hami, suang songon i ma nang hami. Marhite i ma angka tulang diboan hamu ma dalan ni tangiangmuna. Parbue pir singkat ni eme na marlundu i. Anggiat ma tutu tu angka na mangihut on pasupasuon ni Amanta Debata di pinompar ni namborumon. Marlundu di hagabeon, marlundu nang di hasangapon, nang di angka sijamaon ni tangan pe. Tongtong dapotan rongkap na so dapotan rongkap, tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru tongtong na so tubuan boru. Ia tu dolok dapotan ma tian ni aek binsar, di toruan dapotan aek na tio, di tongatonga tong tongtong siharungguan. I ma marhite tangiangmu raja nami, raja ni hulahula. Disahaphon Debata ma i antong di hami di angka ianakkonmon, di pudian ni namborum naung jumolo dialap Tuhanta. Marhite i ma angka raja nami, raja ni hulahula, di angka pambahenanmuna na uli i, ndang tarbalos hami secara pardagingon. Molo tung pe hata mauliate na boi tarpasahat hami tu hamu, sai dipasahat Debata ma i di hamu, tu ganjangna ma umurmuna, tu hipasna tamba ma angka pabaga na lomo, tamba angka bisuk dohot hapistaran i di hamu, asa adong hamu na laho manironiroi hami. Asa dohonon nami ma di sahat ni na uli, di sahat ni na denggan naung pinasahatmuna. Marhite boras pir dohot surisuri na ganjang i, bagot na mahalto ma na tubu di robean. Horas ma hami anakkonmuna na mangalean sian siangkangan si nomor 2 sahat tu siampudan. Martambatamba ma di hamuna hulahula nami na mangalean. Nuaeng pe angka raja nami, di las ni roha nami, naeng ro ma jo hami nian marsomba tu hamuna, laos pasahathon aek na tio songon pasombu uasmuna, dohot tanggotanggo na godang i, laos mardomu tusi dohot di somba ni uhum nami. Molo tung so sadia pe angka raja nami, ndang siula jas ni roha hami tu hamuna hulahula nami. Molo tung pe na marholit hami annon, martamiang ma hamuna hulahula nami tu angka na mangihut on, boi tamba dumenggan sian i laho patupaon nami. Jadi hami ma jolo mangido gondangta. I ma pangidoan nami angka raja nami. Gabe amangboru. Gabe ma jala horas, laos songon i ma amang pargual pargonsi nami, naeng borhat ma hami manombanomba hulahula nami, hulahula sijalo parsiat, Sibuea, Gultom, dohot Sianturi, baen ma gondang nami na hombar tusi. Mangarade hita na tolu, sian on do siangkangan. Tolu. Songon i ma di hamuna hulahula nami, Sibuea manang Partano Naiborngin, Gultom manang Si Raja Sonang, Sianturi manang Toga Simatupang. Raja nami, ndang siulaon jas ni roha hami tu hamuna hulahula nami. Molo tung pe na marholit hami di ombas on, tongtong boan hamu di tangiang na mangolu, asa ganda na huholit hami boi lumehet sian i laho patupaon nami tu angka na mangihut on laho mangadophon hamu. Tu hipasna ma hamu angka tulang, nang di angka na laho mulak pe hamu annon sian tonga ni alaman ni jabu na marampang na marjual on, tongtong ma Tuhan na manjoloani langkamuna. Dilehon hahipason, pajumpa dohot keluarga di bagasan las ni roha. Tung songon i pe na boi tapatupa hami, asa dohonon songon hata ni na matua, sititip sihompa golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe aek tio, dohot di somba ni uhum nami, dohot tanggo-tanggo na so sadia i angka tulang. Sai tu godangna ma pinasuna. I ma tutu hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna hulahula nami sijalo parsiat sian ginjang tu toru. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Mansai sangap do dibaen hamu hami hulahulamuna. Sai anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan. Sai dapotan ma hamu angka na uli na denggan jaloonmuna sian Tuhanta. I ma tutu tulang. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononku. Bagot na marhalto ma inna ditubu di robean. Horas ma hami na manjalo, sai tung gabena ma hamu na mangalean. I ma tutu. Jadi i ma hurasa na boi hupasahat. Sai tongtong ma Tuhanta na mandongani hita, botima. I ma tutu, boha sisada pandohan ma angka tulang. Gabe ma tulang. Las be roha nami, las hupasahat hami ma, hamu ma manjalo hasahatan i, songon i ma sian hami pargellengonmu. Jadi, di hamu parmusik nami, hami na marsirengge, na marsiulosan. Baen hamu ma jo musik sitio-tio, baen hamu ma tu hasahatanna i. Mangarade ma simatua ni boru nami. Simatua ni boru nami. Parjolo Simbolon, Manalu, Simanjuntak, Sianturi, Marpaung, Sinaga, Sinaga. Mangarade ma hamu angka amangboru simatua ni boru nami. Laos songon i ma nang hita, bona ni hasuhuton na hombar tusi. Asa tapatupa. Santabi saotik tulang, molo hubege do, ai alana pitu panjouonmuna saonari, simatua ni boru. Boha molo bagi dua, asa muat tempat on. Tabagi dua. Eh? Dos rohanta tulang. Oh, gabe, gabe. Onom ma, onom ma ate. Jadi mauliate ma di Tuhan, ala sitorop pinompar do nang nantulang nami on. Gabe, gabe. Songon pangidoan ni amparasi doli nami, asa bagi hamu ma hami. Ala sitorop, torop mansai torop hami. Songon i ma pangidoan nami tulang. Gabe ma amangboru. Parjolo di pangidoan nami ma Simbolon. Masuk ma muse Simanalu dohot Simanjuntak. Molo Sianturi annon tu toru. Gabe ma jala horas di hamuna raja ni hulahula nami. Tolu ma jo sonari. Sahat tu Sianturi, Simarpaung, Sinaga, annon ma. Sianturi, Simarpaung, Sinaga, annon ma. Tahap kedua ma annon, simatua ni boru nami. Ala tempat ndang mangizinhon. Jadi, mauliate, dos ni roha do mambaen na saut ba, molo songon i kejadianna ba, mauliate ma dohonon nami. Botima. Gabe ma, amangboru. Jadi, gabe ma jala horas di hita pomparan ni Parna. Boru bere nang ibebere. Simbolon, Manalu, Simanjuntak. Na di dayun on dohot sian PTP. Naung sahat gokhon nami di hita saluhutna. Pomparan ni Raja Naimbaton, boru bere ibebere. Na adong di Jambur on dohot di Plasma. Asa mangarade ma hita amang, naung ro gokhon dohot joujou ni hulahulanta, asa rap mangadopi ma hita di gokhon dohot joujou ni hulahulanta. Sidok boti ma hami sian pomparan ni Raja Naimbatan, boru, bere, ibebere, na adong di Dayun on dohot di Plasma. Songon i do di hela nami ate. Dongani hamu angka amangboru nami. Jadi parjolo ma Ratu Manalu. Eh? Dia bapa i, dia bapa i. Hah? Dia bapa, Ompung Giat, Ompung Giat. Ai do hakku pe songon i do. Ai tu halak on do annon hasahatanna. Jadi tong ma di hita, i ma pomparanta Toga Manalu. Ala nga ro gora-gora hulahulanta. Jadi asa marnatampak hita dison. Di hita Toga Manalu. Asa ro hita mangarade tuson, ala nga ro gora-gora sian angka hulahulanta. Botima. Jadi suang songon i ma nang di hita pinompar ni ompunta Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Di siala naung ro joujou ni hulahulanta. Asa marnatampak ma hita. Jadi mauliate ma tu hamu tulang nami, nunga mangarade be hami tulang. Gabe ma amangboru. Di simatua ni amangboru nami Manalu, nga boha Manalu. Simanjuntak, gabe ma angka amangboru. Jadi hulean hami ma partingkian on tu hamu. Gabe ma jala horas di hamuna raja ni hulahula nami. Di bagasan tingki on nunga ro hami tutu mangadopi di gokhon dohot joujoumuna raja ni hulahula nami. I ma hami sian simatua ni boru, pomparan ni Raja Naimbatan, boru, bere, ibebere, na adong di Dayun on dohot di Plasma. Raja ni hulahula, di bagasan tingki on ro do hami tutu tu tonga ni bagasmuna, i ma di gokhon nang di parsaurmatuaon ni inang naung jumolo on. Gabe amangboru, gabe. Jadi di hamuna raja ni hulahula nami di bagasan tingki on, di haradeon ni rohamuna nang di haradeon ni roha nami di sude angka sitaonon na niaimuna, na paboahon, na parsidohot do hami. I ma di sitaonon na niai ni raja ni hulahula nami. Alani i di bagasan tingki on raja ni hulahula, tung songon on pe haroro nami sian tongatonga ni punguan nami, tarlumobi ma sian simatua ni boru. Ai ise do mangadophon? Tung songon i pe jo angka amangboru. Ai laos sada-sada hami huida nuaeng on. Na boha do hita? Jongjong be hita tong. Tu pajolo hamu, unang ma pudi-pudi hamu. Na mabiar do hamu mamereng jolma, tu jolo hamu. Adong hamu laho sada-sada. Baen ma amangboru. Nga be tulang, gabe ma jala horas di hamuna tulang nami. Jala di bagasan tingki on na parsidohot do hami di na marsitaonon na dilalahi hamuna, di sitaonon naung diaimuna raja ni hulahula nami, na paboahon jala na patuduhon di na parsidohot do hami di sitaonon di dukacita na nialamimuna di bagasan tingki on. Alani i raja ni hulahula nami, tung songon on pe haroro nami di bagasan tingki on, tung so adong pe siboanon nami, tung dalan nami ma na laho manumpahi di ulaonta di bagasan tingki on. Tung so sadia pe annon na tumpak na boi tarpasahat hami, tung las ma roha ni hamuna raja ni hulahula nami. Songon i ma jolo hata sian hami, sian hasuhuton ni na punguan ni parnaboru bere ibebere na di Dayun on, hupasahat hami ma tu dongan tubu nami sian PTP Plasma. Jadi mauliate ma di Ompu Algio, dison ro do hami abang, i ma na rombongan sian Plasma, punguan ni Parna. Jadi na turut, tanda turut berdukacita do hami, i ma di parmonding ni natuatua on. Jadi nga mansai godang poda be na dijalo hamu sian hulahulanta. Jadi hami pe antong ndang sijalo poda, sibaen poda hami tu hamu. Hamu do na patut mamodai hami. Alai dison adong do dipapungu hami annon na songon tanda turut berdukacita. Jana songon tanda karangan bunga nami. Dipapungu hami nangkin, molo tung so sadia pe annon, las ma rohamuna manjalo ate. Gabe, gabe, amangboru, gabe. Dohonon nami, sititip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe pambahenan nami tu hamu mangurupi ulaonta sadari on, sai godang ma pinasuna. I ma tutu. Jadi songon i ma hata nami sian punguan Plasma Parna Saibuatan. Gabe ma jala horas, molo panjaloan di angka hata na uli sali manjalo ma hami annon, hupasahat hami ma jolo tu paribanmu Manalu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Ala dilehon dope tingki di hita, i ma boi hita pungu apala di tingki on di bagasan hahipason. Jadi di hamu hulahula nami, tulang nami, ala nga sahat gokhonmuna di hami i ma marga Manalu. Jadi ro do hami tulang, i ma di partuat ni nantulang nami on. Sai anggiat ma. Ba songon di haroro nami on tulang, ba adong do songon silua diboan hami, ba unang bereng tulang otik manang na godangna. Alai bereng hamu ma sian haroro nami, sian las ni roha nami. Jadi songon hata silua nami ma dohononku, sititip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe silua na pinasahat hami on, sai Tuhanta manambai pasu-pasuna. I ma tutu. Pinasahat ma muse tu paribanmu Sijutak. Mauliate. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Lumobi ma di parsaurmatuaon ni nantulang nami. Molo sian hajolmaon pe ra nunga las rohanta. Alana nunga dapot na sinangkap ni hita hajolmaon di ngoluna. I ma siganjang umur, sitorop pinompar. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Dapot ni nantulang nami on do i, tulang. Jadi ro do hami songon pasahathon silas ni roha nami. Jadi tung so sadia pe i tulang, las ma rohamuna. Asa nidok ma songon nidok ni natuatua. Ndang sundat bulung inna ia so sangkot gabe palia. Ndang sundat somba ni uhum nami tu hamu, tung sibahenon nami pe na so sadia. Jadi songon i ma tu hamu tulang nami. Jadi hamu di ho dongan tubu nami Pak Jimmy. Alana ulaonta on ulaon las ni roha do. Ndang na gabe hata angka sipasingop manang na pangapudion be na ro tu hita. Jadi tung dison pe hujalang hami songon na tapatupa i. Las ma rohamuna ate, abang. Jadi songon i ma sian hata sian hami, hupasahat hami ma tu hamu tulang nami. Gabe ma jala horas, didok roha nami, jolo pasahat hamu ma angka amangboru, asa hujalo hami annon di panjaloan sadi na uli. Jalo hamu ma gondangta. Jadi mauliate ma tulang. Jadi gabe ma jala horas di hamuna parmusik nami na naeng pasahathon tumpak nami ma hami tu raja ni hulahula nami. Asa baen hamu ma gondang na hombar tusi. Simbolon, tu Simbolon, apa ya? Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami. Gabe, amangboru, gabe. Di bagasan tingki on raja ni hulahula, nunga dipasahat hami songon tumpak nami, pangurupion nami di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Asa songon didok na tua dohonon nami, asa tintin ma tinompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon i pe raja ni hulahula, na boi tumpak pangurupion nami sian hami raja ni pamoruonmuna, tung Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami raja ni hulahula nami. Mauliate ma. Boha angka amangboru? Adong dope? Gabe, gabe amangboru. Gabe jala horas pasahat hami tu hahadoli nami. Jadi saotik nai nama nian holan na paboahon tu dongan tubu nami do. Songon i ma tulang di pangurupion nami na so sadia i. Gabe, gabe amangboru. Sai anggiat ma marbinege Debata dipasahat pasupasuna tu hami songon simatua ni boru marhitehite tangiangmuna. Gabe. Songon i ma sahat ni hata nami. Jadi di ho, abang, ro do angka dongan tubunta sian Siak, Siak Raya sahat tu BTP. Jadi tung so sadia pe na pasahat hami, las ma roham ate. Jadi songon i ma sian hami tulang. Gabe ma amangboru. Jadi sahat ma tu hami. Gabe ma di hamuna sian simatua ni boru nami, amangboru nami khusus namboru nami. Tu hipasna ma hamu angka amangboru, panjang angka umurmuna. Songon dok ni na matua, andor halungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma angka amangborungku saur matua dohot namborungku, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Laos di tingki on ma di las ni roha nami di naung ro hamu pasahathon somba ni uhumuna na godang i. Nunga las situtu roha nami, jala dohonon nami ma tu hamuna simatua ni boru nami, asa bagot na mahalto ma na tubu di robean, horas ma hami hulahulamuna na manjalo, martambatamba ma di hamuna amangboru na mangalean. Laos songon i ma di hamuna amangboru nami. Molo aek na tio hamu do sitahu aek na tio laho inumon nami. Alai anggo sian tanggotanggo na godang i, jambar ni simatua ni boru, tongtong do i pasahaton nami tu hamu. Songon dia pe rumangga annon angka amangboru, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Songon i ma pangidoan nami tu hamuna raja ni amangboru nami. Jadi boan hamu ma dison hombarna, tolu tandok, tolu ulos, tolu nang di angka parjambaran. Boan hamu tuson. Jambar simatua ni boru. Tor baris ma hamu ate. Jadi di rohangku ndang pola sude hita, nanggo apala opat hamu tamba ni angka borunta, dohot ma hamu antong. Jadi songon i ma parmusik nami, naeng borhat ma hami laho manabenabei angka simatua ni boru nami, amangboru nami. Baen ma gondang nami na hombar tusi. Di jolo do. Songon i ma di hamuna simatua ni boru nami manang amangboru nami saluhutna. Simbolon, Manalu, dohot Simanjuntak. Gabe, tulang. Pasti hamu jo. Na hudok disi, molo tung songon i pe sisada panjaloan do hita angka amangboru. Molo tung pe sahat, sahalak hasahatan ni boras pir. Naung hupasahat hami, naung sude ma hamu manjalosa. Ima tutu, tulang. Dohonon nami ma songon hata na matua di hata ni boras pir i, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondimu, julu-julu ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Laos di tingki on hupasahat hami ma sian na hujalo hami marhite suri-suri na ganjang sian angka hula-hulanta sian ginjang tu toru. Molo tung songon i pe angka amangboru, songon hasahatan suri-suri na ganjang i na boi tapasahat hami. Pamintaan nami ma i antong tu Amanta Debata, asa ganjang barita horas, ganjang barita hagabeon. Sipanjang umur angka amangborungku tu joloan ni ari on, pasu-pasuon ni Amanta Debata. Nang di angka pinomparmu amangboru. Sai angka jolma na bisuk ma i tu joloan ni ari on. Dapotan rongkap na so dapotan rongkap. Dapotan angka ulaon na tama, angka na mangalului angka parkarejoan. Naung karejo sai tongtong ditambai ma angka pangkat. Jala dohonon nami amangboru, asa hujur pantik tu topi ni tapian. Sudia pe hamuna angka amangboru nami dohot angka pinomparmu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Ima tutu, asa i ma sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua. Horas ma hamuna saluhutna raja ni pamoruon nami di parorot. Ima tutu. Ima tutu, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta marhite pasu-pasu ni Amanta Debata naung tajalo dilehon hatiuron. Mamasu-masu ma antong Amanta Debata, sahat horas ma hita, jala sahat ma nang gabean. Ima tutu. Jadi, tu dia ma angka amangboru hasahatan i? Gabe ma jala horas, humalaoti angka ma jo raja ni hula-hula nami. Gabe ma jala mauliate ma di Tuhanta di hamuna raja ni hula-hula nami di bagasan tingki on. Di na naung dipasahat hamuna tutu tu hami, i ma simatua ni boru, songon boras ni pir. Asa dohonon nami ma, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma saluhutna tong tondi nami angka raja pamoruonmuna, luju-luju ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Jala di bagasan tingki on raja ni hula-hula, nga dipasahat tu songon ulos herbang. Sai anggiat ma marhite-hite tangiang dohot pasu-pasumuna. Asa anggiat ma siganjang umur hami. Jala tongtong di bagasan pangaramoti ni Tuhan, tongtong hami di bagasan las ni roha, di na laho manguduti saluhutna angka sinuan nami na hombar tu lomo ni rohana, jala tongtong hami di bagasan hahipason, di na laho mangulahon angka saluhutna siulaon nami. Jadi di bagasan adat raja ni hula-hula, asa marhite-hite tangiangmuna, sahat ma angka pasu-pasu na uli, sahat angka pasu-pasu na denggan tu hami saluhutna angka raja ni pamoruonmuna. Jadi songon i ma raja ni hula-hula, na boi hata, na boi tarpasahat hami, songon parbue pir naung pinasahatmuna. Asa di tingki on hupasahat hami tu angka pariban nami marga Simanjuntak. Gabe jala horas. Jadi hula-hula nami raja ni tulang, di bagasan tingki on di hami na mardongan tubu, i ma pomparan ni Raja Naiambaton boru, bere, ibebere, ala adong do dipatupa hami songon anggaran dasar di punguan nami. Asa di bagasan tingki on ma raja ni hula-hula na laho pasahaton nami songon anggaran dasar tu raja ni dongan tubu nami, i ma marga Simbolon Ompung Kera. Gabe, gabe, amangboru, gabe. Jadi songon i ma abang. Di dia do nuaeng posisi ni abang? Oh, i do. Bah, ala na marmasker i abang, ndang na tinanda be. Alas tamba muse masker i. Oh, i do. Jadi songon i ma abang. Di bagasan tingki on, di ulaonta di bagasan sadari on, ro do hami tutu torop so piga bereng abang. Sian pomparan ni Raja Naiambaton boru, bere, ibebere. Di bagasan tingki on ndang boi gabe ingkon na sahat hami tu jabunta. Tung di bagasan ni di tonga ni alaman on pe pasahat hami songon anggaran dasar na tupa. Tung las ma roha ni abang, ate. Gabe ma jala horas, Abang. Jadi, boha di hita. Ba songon i ma di hamuna raja ni hulahulanami. Sian plasma nangkin nga sahat, gabe jala horas. Jadi songon i ma hata na boi tarpasahat hami tu hamuna raja ni hulahulanami, nuaeng partingkian on hupasahat hami tu hamuna. Gabe ma jala horas di hamuna angka amangborunami, nuaeng pe amang parmusiknami. Didok na matua, tinahu aek na tio, binatu panguhatan, baen ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Baen ma, Amang. Laos songon i ma angka amangboru, tongtong ma rap pasidungkon hita annon di partuat ni nantulangmuna on ate angka amangboru. Jadi hupasahat hami ma muse tu simatua ni borunami, Sianturi, Marpaung dohot Sinaga. Sianturi, Marpaung dohot Sinaga. Joyoboyo. Di hita punguan ni ompunta Raja Simatua dohot goragora ni hulahulanta songon simatua ni boru, asa rap udur ma hita na laho mangadopi hulahulanta, botima. Mauliate, suang songon i ma di dongan tubunami na adong di Dayun on. Punguan Raja Sonak Malela na adong di Dayun. Ala na masuk nga ma hita, i ma songon joujou ni hasuhuton nangkining, asa ro ma hita, ala na masuk nga ma hita. Mauliate. Mauliate ma di hamuna dongan tubu Sinaga na adong dison. Ala nunga ro joujou ni hulahulanta Sihombing, asa ro hita tu joloan on, marbadis ma hita songon laho pasahathon angka turut berdukacita. Songon i ma sidohononku nang angka Sinaga dongan tubu na adong dison. Ala hubege dison dua Sinaga, Sinaga, Sinaga. Pasahat ma tu dongan tubu Sinaga na adong dison. Gabe ma jala horas, sahali nai hugoarhon hami di hita. Di hita punguan ni Toga Sinaga na adong di Dayun on. Ala nunga dapot tingkina goragora sian hulahula i marga Sihombing. Marnatampak ma hita ampara sidoli, namboru, amangboru. Songon i ma goragora sian hita sajolo sian pengurus. Kebetulan ala dua hita marga Sinaga simatua ni boru. Songon i ma goragora sian hita sian jolo on. Botima, mauliate. Jadi nga ba, nga rade hita di goragora ni hulahulanta Sianturi, Marpaung dohot Sinaga, boha. Nga rade hita. Jadi boha, sian ise ma hita parjolo mamungka? Marbaris ate, mauliate. Jadi hita sian ompunta Simatupang, Hirobiji Raja Sianturi, boha. Ise ma hita mandok sidok. Mauliate. Alani son do naeng apala suhut, ai hita na mandongani di hita. Ba, abang. Mauliate. Ala na marsipasangapan do hita di angka marganta tarlumobi Simatupang. Mauliate ma di hamuna saluhutna hulahulanami. Apala di tingki on di na ro hami songon simatua ni borumuna. I ma na mamboan songon siluanami, amang rajanami. Tung songon i pe annon na boi tarpasahat hami tu hamuna di partua ni inang baonami dison, las ma rohamu rajanami. Songon nidok ni na matua, ndang sundat pudung ianggo so jadi gabe palia, ndang sundat uhum sibahenonnami so sadia. Gabe amangboru, gabe. Mauliate, hatangki hata tamba, ditambai bapa ma. Bah. Mauliate ma tutu di hamu hulahulanami, di goragoramu di hami songon simatua ni boru. Dison ro do hami marga Simatupang lumobi Sianturi songon simatua ni borumu. Penundun do hami amang. Alai las do rohanami, i ma di partuat ni nantulangnami on. Na dohot do hami marsitaonon. Sai anggiat ma tutu sitaonon on na gabe sitaonon na uli na denggan tu joloan ni ari, lumobi ma di hami angka pargellengonmu. Jadi dison di hamu parumaen, ro do hami di na mangadopi partuat ni nantulang on, on ma hami punguan ni si Raja Simatupang dohot si Raja Sianturi na adong di Dayun on. Tung songon on pe nuaeng na boi di haroronami, ba tung las ma rohamu manjangkon hami. Jadi songon nidok ni abang on nangkining, ndang sundat pudung inna, nang so jadi palia, ndang sundat hita martutur sibahenonnami na so sadia. Alani sibahenonnami na so sadia i, rajanami, ro do hami marsomba ujung, marsomba sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Tung songon on pe haroronami, rajanami, ba tung las ma rohamu manjalo di haroronami. Botima sian hami pamoruonmuna Sianturi Simatupang. Botima. Gabe amangboru, diuduti ma muse tu Marpaung. Mauliate di Tuhanta, mauliate di punguanta. Gokhon do tutu sipaimaon, joujou sialusan. Di bagas sadari on, i ma naung parjolo dialap Tuhanta, i ma sada natuatua na tahaholongi, i ma nantulangnami, i ma hulahula manang simatua ni anaknami. Dison ro hami, i ma hami pamoruonmu, i ma mamboan songon siluanami, manang na songon dia pe on, raja ni hula, las ma rohamu, las ma roha ni tondinta, asa dohot tong songon nidok ni situatua i, tintin na tinopa, urak ni padang silangkona. Manang na songon dia pe otik godang na huboan hami on, Tuhanta Debata ma manambai pasupasuna. I ma songon hata sian hami Marpaung. Diuduti ma muse tu Sinaga. Mauliate ma hudokkon hami tu hamuna hulahulanami Sihombing, lumobi ma mandok mauliate hita tu Amanta Debata pardenggan basa, i ma di siala joujoumuna di partuat ni halak inanta, inang baonami dison, ro do hami dison mamboan siboanonnami turut berdukacita, i ma simatua ni parumaennami Sinaga, sian Dolok Sanggul dohot sian Pangkalan Kerinci. Amang, tung so sadia pe na hupasahat hami annon na huboan hami on, saotik pe na hupatupa hami i, sai Tuhanta ma na mamasumasu i saluhutna. Molo sian jolma, holan i do amang na tolap baenonnami tu hamuna. Alai na gumodang sian Debata ma jalo hamuna pasupasu tu joloan on. Sititik sigompa, golanggolang pangarahutna, tung saotik pe na hupatupa hami amang, sai Amanta Debata ma na mamasumasu hamuna. I ma tutu amangboru. Jadi hupasahat hami ma tu dongan tubunami Sinaga na adong di Dayun. Gabe jala horas, horas jala gabe, loloan na pinarsangapan, ulaon saur matua. Di hamu raja ni hulahulanami, mauliate ma di partingkian on sahat ma tu hami simatua ni borumuna. I ma marga Sinaga na adong di Dayun on, suang songon i nang na ro sian Dolok Sanggul. Saotik raja ni hulahula, hupasahat hami jo hatanami jo tu anaknami dohot parumaennami. Pasahat hamu ma. Anaha, bereng dongan tubunta on dohot borunta, las rohanasida di ulaon saur matua ni natuatuanta on. Jadi saotik hatahononku, pasahatonnami do tanggung jawab ni punguan songon anggaran dasar. Otik so sadia, las ma roham. Naung taatur do i amang di punguanta. Suang songon i nang siluanami na otik on, pasahatonnami do annon tu hamu songon tumpanami mangurupi ulaonta di sadari on. Suang songon i nang di ho amang, Bapak Febi. Di sini kami datang dari marga Sinaga, orang tuamu. Tentu sekali kami mengucapkan turut berduka cita kepada anak kami. Di sinilah bapakmu, inongmu, pariban ada di sini. Alai, tetapi yang sampai kepada kalian omongan sedikit dari kami, orang tuamu yang ada di Dayun ini. Topot ma natuatuam hami na adong di Dayun on. Holan i do pesan nami. Sedikit pesan untuk anak kami. Songon i ma hata sian hami simatua ni boru, amang raja hulahula, mauliate, sibotboti ma hami gabe jala horas-horas jala gabe. Bote ma. Diuduti ma muse tu Sinaga, ina ma. Ina ma, Bang, ina ma. Jadi, didok roha nami songon on ma amangboru, jolo pasahat hamu ma jo siluamuna, baru annon ro ma hami muse mandok hata na uli na denggan tu hamu, asa taparsingkat waktu. Alana molo dibaen hami nangkin songon si nangkaning, memakan waktu sangat banyak. Jadi pangidoan nami, au, pasahat hami ma, jalo hamu ma gondangmu, pasahat hamu ma siluamuna, habis i annon pasahat hami ma hata pasupasu na uli na denggan. Songon i ma jo sian hami. Jalo hamu ma gondangmu. Dos ma rohamu, amangboru, simatua ni boru. Jadi di hamu amang pargual pargonsi nami. Siap-siap ya, siap-siap. Laho ma hami manaruhon tupak nami tu hulahula nami, baen hamu ma jo na hombar tu musik tu panumpahion. Boti ma. Sianturi. Marpaung. Sinaga, Sinaga. Mauliate ma amangboru, mauliate ma di Tuhanta. Di saat sadari on tutu, dibereng hami ringgas punguanmu sude angka simatua ni boru. Jala ni sian hami hulahulamuna, dohonon nami ma hata ni situatua. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma rakrak ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu angka amangborungku, paihutihut, pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma amangboru, nga dipasahat hamu songon siluamuna. Holong ni rohamu na balga i. Tama do tutu, mauliate godang pasahaton nami tu hamu. Jala dohonon nami ma songon na nidok ni situatua. Bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami na manjalo hulahulamuna, tu gandana ma hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Sahatsahat ni solu ma sahatsahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu holong ni rohamu tu hulahulamuna di bagasan botari on. Sasahat ma hita on, horas tu panggabean. Songon i ma jo, boha, jalo hamu ma gondangmu ma. Hah? Oh. Ai. Santabi, amangboru, adong. Santabi ma jo nian di hamu angka raja ni hulahulanami, angka tulangnami. Oh. Huingot hami nantulangnami na burju on, silehon poda do on. Olo, olo. Ai boha? Olo. Di hita na saodoran simatua ni boru. Adong na naeng mangondasondasi nantulangta on. On do hulala partingkian di hita. Adong do di hita na naeng manghusiphon angka tona tu angka ompunta na parjolo? Asa tajalo. Oh, ma tapasingkat ma otik. Alana waktu. Amang pandenami. Pasingkat ma. Dison hami simatua ni boru naeng ondasondasannami ma nantulangnami na burju on. Siap, siap. Ai silehon poda do on. Baen damang ma musikna na hombar tusi. Waktu hampir jam 4. Musik, Pon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang songon i di hamu amangborunami simatua ni boru. Gabe tulang. Jadi nunga be tutu dipasahat hamu songon siluamu tu hami, songon i ma nang hami pe hulahulamu. Naeng ma pasahatonnami tu hamu amangboru songon jambar na gok dohot ulos. Jadi alani rade ma hamu amangboru. Jadi santabi sapulu di hamu rajanami. Iya. Adong tinggal saotik nangkining. Olo. Ala marningot hami di pomparan ni nantulangnami on dua sian punguan ni Sianturi na masuk. Jadi ala songon adong ketinggalan nangkin sian hami marga Sianturi, balas dison ma hona pasahat hami songon anggaran dasar ni pinompar ni. Gabe amangboru, pasahat hamu ma. Jadi, pasahat hamu. Mauliate ma tutu di hamu parumaen dohot nantulang Siholip, tulang Siholip. Ala huboto hami sada punguan do hita di si Raja Sianturi na adong di Dayun on. Jadi di bagasan tingki on ma di partuat ni nantulang on, pasahatonnami ma tu hamu songon anggaran dasar ni Sianturi na tabaen. Na tabaen do i, unang nilana ide hamu. Alai hasadaon i ma na gabe tubu di punguanta tu joloan ni ari on. Jadi tung so sadia pe on, ba tung las ma rohamu manjalo, ro ma hami mandapothon hamu, boti ma. Pasahat amangboru ma. Jalakhon hamu ma, asa tabereng waktu nga naeng jam 4. Ingkon sae do annon jam 5. Jadi, rade ma halak amangborungku. Laho ro ma hami pasahathon jambar na gok tu hamuna. Songon i do ulos siganjang rambu. Tung pe songon i nuaeng na boi tapasahat hami tu hamuna angka amangboru nami, simatua ni boru nami. Ndang na mangkulit, jadi dohonon ma. Molo tung sada pe hamu nuaeng angka hasahatan, nang sude ma hamu taruli. Jadi i ma sidohonon nami, jadi asa rade ma hamu. Parmusik nami pe hamu ma musik na hombar tusi. Jadi amangboru. Gabe tulang. Nangkaning, ai pasahat hami nangkaning hata sigabe-gabe, horas-horas tu hamu. Alai ndang pola sala diulangi muse asa. Jadi mauliate ma di saluhutna angka denggan ni basamuna i. Nunga tutu dipasahat hamu nangkaning siluamuna tu hami. Songon dalanmu ma i parhiteanmu mambantu manang manolong angka hulahulamu, mamparingan angka pengeluaran. Nang songon i ma Di tangiang nami tu hamu, sitamba ni umur ma di hamu, gabe ma na niulaonmu. Horas ma hamu di pardaldalan. Ima tutu, tudia pe mangalangka hamu, sai disi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Jadi